dalam kitab manaqib yang lain disebutkan ada salah seorang ulama besar yang bernama Abu Abdullah bin Zain. Abu Abdullah bin Zain ini suatu hari, si ulama ini satu hari membaca kitab, yang kitab itu isinya adalah mengkritik Imam Ghazali. Kitab itu isinya mencela Imam Ghazali. Begitu Sidin baca kitab tadi, Pak Umia, buta mata Sidin. Yang dibacanya kitab yang mencaci maki Imam Ghazali. Begitu membaca, buta. Lalu Syekh Abu Abdullah bin Zain ini sujud kepada Allah. Begitu buta, langsung Sidin sujud kepada Allah dan memohon kepada Allah agar dikembalikan matanya supaya bisa melihat, dan beliau bersumpah kepada Allah tidak akan lagi membaca kitab yang anti kepada Imam Ghazali. Akhirnya faraddallahu alaihi basarahu, Allah kembalikan kepadanya penglihatannya tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat hidup Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala adalah di antara tokoh pemikir Islam yang ulung dan telah mendapat gelaran di kalangan kaum muslimin sebagai Hujjatul Islam. Dan beliau disepakati oleh para ulama bahwa orang yang paling berjasa di dalam mengembangkan syiar Islam pada abad yang kelima, sehingga beliau disebut mujaddid, orang yang membaharui Islam pada abad kelima tersebut. Beliau bukan hanya terkenal di kalangan kaum muslimin, bahkan Al-Imamul Ghazali juga dikenal di kalangan orang-orang yang bukan beragama Islam. Ilmu beliau sangat luas. Pengalaman dan keahliannya di bidang ilmu tasawuf dan pembentukan rohani sudah menjadi ciri-ciri keunggulan beliau. Sementara kitab Ihya Ulumuddin yang beliau tulis telah diakui kehebatan dan keagungan oleh kawan dan lawan. Nama beliau yang sebenarnya ialah Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali At-Tusi. Jadi Imam Ghazali ngaran Sidin Muhammad, Abah Sidin Muhammad juga, Kai Sidin Muhammad juga. Sidin ada punya anak ngarannya Hamid, lalu Sidin dikiau orang, dipanggil orang Abu Hamid, abahnya Hamid. Beliau dilahirkan di kampung Ghazalah di kawasan Tus. Tus sebuah bandar, sebuah kota yang ada di utara Iran.
Beliau dilahirkan dari keluarga yang miskin, tetapi sangat kuat beragama. Oleh karena orang tuanya meninggal dunia ketika Imamul Ghazali masih kecil, maka terpaksa beliau menghadapi bermacam-macam kesusahan dan cobaan. Namun kesusahan dan getir pahit yang beliau alami di dalam usaha mencari ilmu di waktu kecil ini sangat banyak memberikan pengalaman kepada kehidupan beliau di masa tua. Pada mulanya Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala belajar di kampungnya sendiri. Maka pada tahun 488 Hijriah beliau pergi meninggalkan Baghdad dan meninggalkan segala kekayaan, pangkat dan penghormatan. Untuk seterusnya beliau melazimi diri mempelajari ilmu tasawuf dan penyucian jiwa. Jadi Imam Ghazali ini sebelum beliau dikenal sebagai seorang ahli tasawuf, beliau dulunya dikenal sebagai orang yang ahli di dalam bidang ilmu fikih. Sehingga banyak beliau mengarang kitab-kitab fikih. Dan beliau juga dikenal dulunya sebagai ulama yang ahli di dalam bidang ilmu tauhid. Dan beliau juga ahli di dalam bidang ilmu falsafah. Dan bermacam-macam ilmu dikuasai oleh Imam Ghazali. Sehingga beliau menjadi seorang ulama yang besar, ulama yang sangat dihormati dan berpengaruh. Nah, kemudian beliau ingin untuk membersihkan diri, ingin untuk mensucikan jiwa beliau, sehingga beliau mendalami ilmu tasawuf. Dengan itu otomatis pangkat dan penghormatan ditinggalkan. Untuk seterusnya beliau melazimkan diri mempelajari ilmu tasawuf dan penyucian jiwa. Beliau pada mulanya pergi ke Dimsyik. Dimsyik negeri Syam, Syria atau Suriah. Dan beruzlah di sana, mengasingkan diri di sana lebih kurang 2 tahun. Kemudian pergi menunaikan ibadah haji ke Makkah Al-Mukarramah dan ziarah Al-Madinah Munawwarah dan Bandar Kudus Palestina, Baitul Maqdis. Kemudian beliau kembali ke Syria dan beliau suka beruzlah di Masjid Dimsyik Al-Jami' Al-Amawi. Dan di sanalah beliau mulai mengarang kitab. Dan di sanalah beliau mulai mengarang kitab beliau yang masyhur itu, yaitu Ihya Ulumuddin. Di dalam kitab manakib sejarah-sejarah hidup daripada Al-Imam Al-Ghazali, bahwa beliau ini merupakan salah seorang yang ahli dalam berbagai bidang ilmu dan tidak diragukan kehebatan ilmu beliau. Namun tidak sedikit pula ulama-ulama, imam-imam muslimin yang tidak menyenangi dengan beliau. Dan itu adalah sesuatu hal yang biasa, karena beliau pun bagaimanapun hebatnya Imam Al-Ghazali, tetap beliau merupakan seorang manusia yang tidak terlepas daripada kesalahan dan kehilapan.
karena beliau bukan seorang nabi, bukan seorang rasul yang pasti suci daripada dosa, suci daripada kesalahan. Banyak di antara mereka imam-imam muslimin, syekhul Islam, guru-guru besar yang tidak menyenangi dengan Imam Ghazali, dengan karangan-karangan beliau. Di situ disebutkan antara lain yang sangat terkenal adalah Qadhi Iyad. Qadhi Iyad ini salah seorang ulama besar. Beliau sangat tidak senang dengan karya Imam Ghazali, terutama Ihya Ulumuddin, sehingga beliau berfatwa agar membakar siapa-siapa membakar kitab Ihya Ulumuddin. Beliau memberikan fatwa kepada umat bahwa siapa-siapa yang ada punya kitab Ihya Ulumuddin supaya dibakar. Tercatat lagi dalam sejarah bahwa yang sangat anti dengan Imam Ghazali itu ada juga ulama besar, Syekhul Muslimin juga, Ibnu Abdillah Al-Maziri. Ada lagi disebut Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Itu tokoh-tokoh ulama yang mana mereka itu tidak sepaham, tidak sependapat dengan apa yang diutarakan, difatwakan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan itu adalah merupakan hal yang biasa di dalam Islam ini. Imam Syafi'i, imam mujtahid yang kealimannya sudah diakui oleh dunia, Imam Syafi'i pun banyak ditantang, dikritik oleh para ulama-ulama yang lainnya. Demikian pula imam-imam yang lainnya. Jadi hampir boleh dikatakan bahwa tidak ada ulama di dalam dunia ini yang sehebat apapun ulama itu yang tidak ada mempunyai lawan atau orang-orang yang anti kepada mereka itu. Pasti ada orang yang tidak sesuai, yang tidak sepaham dengan pendapat yang mereka utarakan itu. Termasuk Al-Imam Ghazali rahimahullah ini. Namun banyak pula, tidak sedikit, bahkan boleh dikatakan mayoritas, kebanyakan para ulama-ulama itu sepaham, sepakat dan mengakui apa yang dikatakan, apa yang ditulis, apa yang difatwakan oleh Imam Ghazali. Jadi ada nang anti, ada nang pro, ada nang katuju, ada nang kada katuju. Itulah sudah dunia. Orang katuju itu pasti ada, nang kada katuju pun ada. Di antara ulama-ulama aulia yang sangat senang, yang sangat sepaham dengan Imam Ghazali, di antaranya adalah Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Nah, beliau ini sangat mengagungkan Imam Ghazali, sangat memuji Imam Ghazali. Bahkan Syedin sampai menganggap bahwa Imam Ghazali itu merupakan salah seorang di antara manusia yang patut untuk dijadikan tawasul, untuk dijadikan perantara kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili mengatakan, man kanat lahu minkum hajah ilallah falyatawassal bil Ghazali. Man kanat lahu minkum hajatun ilallah falyatawassal bil Ghazali. Ujar Sidin, barang siapa ada di antara kalian punya hajat kepada Allah, hendaklah dia bertawassul kepada Imam Al-Ghazali. Niscaya hajat itu akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bertawassul kepada Allah, misalnya ya Allah atau Allahumma bihaqqi Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali ikdi hajati. Contoh tawassul. Ya Allah, dengan hak
Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, iqdi hajati, tunaikan hajatku. Itu ngarannya bertawassul kepada Allah melalui Al-Imam Al-Ghazali. Ada lagi ulama yang sangat senang yang memuji Al-Imam Al-Ghazali, di antaranya adalah Al-Qutub Al-Yaman Ismail bin Muhammad Al-Hadrami. Beliau berkata, ujar Sidin, Sayyiduna Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam Sayyidul Mursalin. Nabi Muhammad bin Abdillah itu merupakan penghulunya para rasul. Wa Sayyiduna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i Sayyidul Mujtahidin. Bermula Muhammad bin Idris Imam Syafi'i itu merupakan penghulunya imam-imam mujtahid. Wa Sayyiduna Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Sayyidul Musannifin. Dan penghulu kita Muhammad bin Muhammad Imam Ghazali itu merupakan penghulunya para pengarang kitab, Sayyidul Musannifin. Di antara yang memuji kepada Imam Ghazali lagi antara lain adalah kebanyakan daripada tokoh-tokoh mazhab Maliki, tokoh ulama dari kalangan mazhab Imam Malik. Mereka mengatakan an-nasu fi fadli ulumil Ghazali. Manusia itu seluruhnya adalah hanya merupakan sisa daripada ilmunya Imam Ghazali. Artinya kita ini semua kitab yang kita pelajari ini itu merupakan labihannya daripada ilmu Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Artinya apa? Sebagian besar ilmu itu ada pada diri Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nah, setelah itu Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala pulang ke kampung asalnya, Tus. Saya sudah sering mengembara ke Baghdad, ke Irak, naik haji ke Makkah, Madinah, ke Palestina, ke Syria tadi. Setelah itu Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala pulang ke kampung asalnya, yaitu kampung Tus tadi. Dan tinggal di sana lebih kurang 6 tahun. Kemudian pada tahun 499 Hijriah beliau diminta oleh Fakhrul Malik, anak Nizamul Malik, supaya beliau dapat mengajar di madrasah Nizamiyah yang ada di Naisabur. Naisabur itu wilayah yang luas, termasuk Iran juga, masih dalam wilayah Iran. Oleh karena Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala memandang bahwa beliau bukan hanya diciptakan untuk membimbing dirinya sendiri, tetapi juga untuk membimbing orang ramai, maka beliau bersedia memenuhi panggilan Fakhrul Malik untuk mengajar di Madrasah Nizamiyah Naisabur. Berangkat pulang Sidin ke Naisabur dan ikut bergabung untuk mengajar ilmu di Madrasah Nizamiyah Naisabur. Dan pada tahun 500 Hijriah telah terjadi pembunuhan terhadap Fakhrul Malik dan terjadi kekacauan di dalam negeri. Maka Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala memilih untuk pulang ke kampung asalnya di Tus. Lalu beliau mengasaskan, membangun sebuah madrasah dan zawiyah pondok berhampiran dengan rumah kediamannya. Nah, di sini di kitab Ampun Kun ini Kasubalah membaca, nah soalnya sambungannya ini sama lawan yang kita baca ini kedua. Mungkin di pondok sendiri sebelahnya itu, di sini sendiri juga tadi. Nah, ini sambungannya di sebelah sini.
Lalu beliau mengasaskan sebuah madrasah dan zawiyah pondok berhampiran dengan rumah kediamannya. Maka sejak saat itu beliau Al-Imamul Ghazali hanya mengajar di situ dan menghabiskan umurnya dengan mengajar, mengarang dan mendidik murid-murid yang datang mengaji di madrasahnya, sehingga beliau dipanggil ke hadirat Allah Ta'ala pada tahun 505 Hijriyah dan jenazahnya dikuburkan di Tabaran, Tus. Di dalam kitab manaqib yang lain tentang Imam Ghazali disebutkan pula adalah untuk mengetahui karamah-karamah beliau, kemuliaan-kemuliaan yang diberikan Allah kepada beliau sebagai tanda bahwa beliau termasuk aulia Allah Ta'ala. Di dalam kitab manaqib yang lain disebutkan ada salah seorang ulama besar yang bernama Abu Abdillah bin Zain. Abu Abdillah bin Zain ini suatu hari, si ulama ini satu hari membaca kitab, yang kitab itu isinya adalah mengkritik Imam Ghazali. Kitab itu isinya mencela Imam Ghazali. Begitu Sidin baca kitab tadi, Pak Umia, buta mata Sidin. Yang dibacanya kitab yang mencaci maki Imam Ghazali, begitu membaca buta. Lalu Syekh Abu Abdillah bin Zain ini sujud kepada Allah. Begitu buta langsung sujud kepada Allah dan memohon kepada Allah agar dikembalikan matanya supaya bisa melihat, dan beliau bersumpah kepada Allah tidak akan lagi membaca kitab yang anti kepada Imam Ghazali. Akhirnya faradallahu alaihi basarahu, Allah kembalikan kepadanya penglihatannya tadi. Nah, begitu bersumpah bahwa ya Allah, demi Allah aku akan membaca lagi kitab-kitab yang mencela Imam Ghazali. Akhirnya beliau dapat melihat kembali. Salah satu di antara karamah Imam Ghazali. Nah, ada lagi disebutkan karamah Imam Ghazali adalah salah seorang ulama besar di Maghribi, Maroko. Nah, si ulama ini sangat tidak senang kepada Imam Ghazali, sangat tidak senang kepada kitab Ihya Ulumuddin, mencaci maki kepada Imam Ghazali. Lalu akhirnya si ulama besar ini mengeluarkan fatwa bahwa besok setelah hari Jumat, setelah sembahyang Jumat, semua yang punya kitab Ihya agar dikumpul di depan masjid dan untuk dibakar bersama-sama. Nah, pada malam Jumat itu si ulama besar ini bermimpi bertemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam mimpinya itu ada juga di situ hadir Imam Ghazali rahimahullahu taala. Nah, lalu Imam Ghazali di dalam mimpinya si ulama tadi melapor kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, nah ini ulama si Fulan bin Fulan ini sangat mencela kepada ulun, sangat mencaci maki kepada ulun, sangat menghina kepada kitab karangan ulun. Nah, akhirnya Nabi kita mengambil tungkat, Sidin pukul si ulama tadi beberapa kali, pukul di belakang. Begitu bangun daripada guringnya, si ulama tadi melihat ke belakang, ada bekas pukulannya sebanyak 5 pukulan di belakang bebalar, bekas dipukul Nabi pada malam tadi. Nah, akhirnya si ulama tadi bertobat kepada Allah dan mencabut fatwanya tentang membakar kitab Ihya. Akhirnya beliau menjadi orang yang sangat senang, menjadi orang yang sangat setuju kepada Al-Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nah, itu karamat-karamat yang diberikan Allah yang membuktikan bahwa Imam Ghazali adalah merupakan salah seorang di antara kekasih atau aulia Allah Subhanahu wa ta'ala.